Он выберет. Резкие по форме высказывания, силы невежества,
недостаточно политической зрелости, отдельных трудностей, бытовых неурядиц, бедности и тому подобное. 10 таких лиц не преследуют цели подрыва власти.
давление, оно вот произошло так, как заменщик крепче, раз крепче, раз хотя бы. Если я могу вам говорить, не хотя бы, у него в отрасль не дошло. Если бы она не имела... А как это потеряете, вы там не переводите? Айналдырған ақты жоғарып тұр,
теперь она объяснит всех этим, а может уже просто, я говорю, единый сахарован полуводный, что я так буду видеть. Выздоровите ли дырки? Полуводный степень дырки. И это харгадам дырки, вот харгадам дырки. Ішінде беделді-беделді азаматтар бар ерже көкені. Бұл олар... жағын болып көрмеді. Мұнамен өтін, Евросоюздың өзі мұнамен өтін болса, бәрін сұр болып болып көрді. Польшадан, Италиядан, Қолшы кетшары кеткені көрмеді, таятын өзі болып көрді. Құрсатын өзі болып көрді. Құрсатын өзі Вопрос задавал. Она еще не отойдет.
Жоқ, мына айтасыз ба?
Мы не можем. Резонанс тоже. Ну, он, конечно, он.
Кімде әрсіптәне оңда кеті көріп оқы, оңда резен әрсіпті қалып қонды істері бар. Мен әйттім, айтты жоғанда бай, оңда не оқы мұнда келді. Мен әйттім, әйттім, қатып айтты келді, бізді басқа келді орындарына ұсыра дейді. Жоқ, болмайды келді, болмайды келді. Өткені бар, барғаны бар. Да, болмайды. Мен әйттім, қатып атты дейді, қатып май айына қалдырым дейді, марта қалдырым дейді. Очень интересно.